Salam oras. Salam sejahtera dia hamuna salu na damang dainang. Di dia pe maringanan dia pala partikenon. Pasu-pasu ni dibatah nama dongani parngulumuna. Jala pangaramotyo ni dibatah mangalun akahay pasu tu bagasa ngulumuna. Alini damang dainang adorang so hitatangin hata ni dibatah dia pala partikenon. Jumuluma marsada ni roh hita martakiang kita. Hodo dibatah ni ato di bagasan paron nami. Totong do holang marhapurusan tu hodo hamili Tuhan. Di bagasan tikyon nang marsyajat kami can hatam ajari kami. Asa mangatu si hatang doa ke dalam. Di bagasan Yesus Kristus martanya kami. Amin. Hata ni dibatah na naing pahotton jala patugun haporsyota dia pala partikenon. Ima siya jamita minggu tanggal 10 Oktober tahun 2021 dia nek mai sian buku ni si Job bidu 20 tolu mamuka mai siya naya 10 masuk sa tuaya 10 pitu songono mahata ni Tuhan ale anggo ibana diboto do dalaku tung sura diuji ibana au songon sere napitama au ruar saya marsiho do patu majujur bagasna saya wit do dalanna dangdung manibil au dangdung hulaw si tona naruar sian pamanganna gumudang do huradoti hata akka naruar sian pamanganna asa hangulok ku sadiri ala tahe parhata sada do anggo ibana tuk isi mana tuk manonggak ibana jala guru lomo ni rohana do di pasaw. Saya paujungon na do sakak ni rohana hiyan taringot tuau. Jala tung na maragam do akka si songoni di bagasan rohana. Ima ala na ubahin tung tarsongot au maradok pembukhina. Molo sa pala hupikiri akka hiter do au mida ibana. Nunga debata mabiar-biari rohaku. Jala nahu sinagogoi mabukbahi au edang nian mago rohaku anggo mida holom ni pernida aku manang mida au sadiri pe na hinukupan ni haulumon nuaing ido pajahonna huria nehnolonga di bagasan Yesus Kristus isi dihita di son naolo langsung menelupi molo didokok kita dang martuhan di bagasan parngoluon manang molo didok tuhita salah do carata martuhan manang dang tikos parngolota na pasti molo pola adong akka paduha si songoni naruto bagasan parngolota langsung tapitori do dirita di bagasan turpu jamita nasa tuhita dia pala partikyanon songo dia si Job maradu padapot dohot ali-alena na margor si Elipas sahalak siya tulu ali-aleni si Job pola do ibana pasahaton akahata nasuna dinggan maradok po si Job didok si Elipas do alana ulaw nasuna dinggan do diulaho si Job ido ubahin ro tu bagasan parngolon alana adong di hati pamikirion nasa julma na marsi tahunan di bagasan parngolon na ni dibatado saluh alai ahana pinasahan ni si Elipas maradok po si Job dang di auhon jala dang ditulopi si Job buasa alana takas do diboto si Job ditada ibana do dirina dia do panidibata dang adong nasala na dulan ibana dang adong parangena na kurang dia do panidibata
jeledang adong padang ni debata patik ni debata na dilawasi ibana. Turpu jami taon sada pembelaan diri na pinasaha ni si Job maradok pun debata. Didok si Job do di bagasan turpu jami taon alay anggo ibana diboto do dalaku tung sura diuji ibana au songon sere na pita maau ruar. Ayub mengatakan Tuhan mengetahui jalan kehidupannya. Maka ketika Tuhan boleh menguji dia bahwa tidak ada yang salah yang dia lakukan. Alay narumikot damang dainang di bagasan pembelaan diri na pinasa ni si Job. Di bagasan akasi taunoni mangatusi ma si Job di bagasan perngolon na. Iya nama satu ibana dada uhum ni debata alay sakap ni debata. Debata neng pasautan sakap na marhite-hite aka si taonon narot tu bagasan parngolon na. Si Job totu rap taboto damang dainang sada jolma partigor sada jolma partuhan jela sada jolma natotong satia mangoloy debata. Nang peibana gudang akka si taonon narot tu bagasan parngolon na. Alay anggo hatugun ni haporsyon na totong do makaporsyay debata. Tung masetang si tutudo haporsyaw di bagasan parngolon na. Alini mana do imana mulutung pe dituduhon manang dipatupa manang didok ali-ali na siya lipas adong nahurang parangay di ibana alay diboto ibana takas jala diboto dibata do takas dan adong nasala di bagasan parngoluon ni si Job. Pido bahen na didok si Job alay anggo ibana diboto do dalaku. Tuhan mengetahui jalanku, aku tidak salah, nggak ada yang salah yang kubuat. Jadi sekalipun penderitaan ini datang kepada kehidupanku, ini bukan karena kesalahanku. Di bagasan si taono jala pembela diri na di ulaw si Job lemangatu si maimana. Ternyata tidak selamanya penderitaan itu sebagai bentuk daripada hukuman. Tetapi mungkin penderitaan itu Tuhan izinkan terjadi, bukan dari Tuhan. Tuhan izinkan terjadi untuk memurnikan iman seseorang. Huria nenolongan di bagasan Yesus Kristus. Di bagasan turpuk jami tahun dia pasal puluh sadahon idok si Job do musenang saya marsioho do patu majujur bogasna saya hitud do dalanna dang dung manibil au. Nangpe ibana di bagasan si taonon. Nangpe ibana di bagasan paruk kilon. Nampe gudang akan narahis dia ibana alay say dipayut iu si Job do dalan ni debata lapatan na songod dia dan gabi munggil haporsana dan gabi ditudanon ibana debata alay anggo hita di bagasan parngolo si ganupari Job do dungro si taononi gabi munggil haporsana alay marhite-hite hata ni debataon neng takasma boto otta neng takasma dipaboto debata tu bagasan parngolota. Ketika engkau menderita di dalam kehidupanmu, maka yang terpenting adalah jangan pernah lihat penderitaanmu. Tetapi yang terpenting engkau memakai penderitaanmu untuk senantiasa mengikuti Tuhan di dalam kehidupanmu. Odo nekon hangunota di bagasan partor diata. Hudia nainolonga di bagasan Yesus Kristus. Songo dia pembelaan jela songo dia si Job lamangatusi dalam di debata di bagasan parngolonna di boto ibana do nang pemarsi taunon ibana nang pelas roha di ibana alay anggo holong ni debata ho jela manotong do di bagasan parngolon ojahan na satu hita dia pala partikenon dang muba holong ni roha ni debata ado na nang paingoton ni hata ni debata tu hita dia pala partikenon na perjulo sahali ketika engkau menderita percayalah itu bukan ujian tetapi itu menjadi cara Allah memperkuat iman. Damang ninang gudang do hita dung marsi tauno kita gabi mani bisa dalan di debata. Alay na perlu ingotot pesen hata di debata. Mula senari di palos debata si tauno rotu tonga-tonga rumah tangga muna rotu bagasan parangolom. Narumikot una olo damang do inang
meninggal di bata. Totong mahu maka porsi di bata. Tuhan tidak pernah meninggalkan kehidupanmu. Tuhan tidak pernah kehilangan kasihnya kepada kehidupanmu. Justru di bata membuat selalu si tahunmu. Tuhan mengangkat seluruh penderitaanmu. Lewat apa? Lewat pengorbanan Yesus Kristus. Ini merupakan sebagai bukti bahwa kasih Allah begitu luar biasa. Bahwa kasih Allah tetap nyata di dalam kehidupan kita. Amang inang, angulo kamu na may dibagasan panumuna. Unang gape tasukun, amang padita. So nari gudang si tao non alin ni kopiton. Terganggu kaulah do kana asing. Nang mor do holong ni dibata. Holong ni dibata dak ke mor tu bagasan mulu mamang inang. Ale holong mudo nagawe mor dung rosi tao noni do kokodak kolong bero hadi dibata. Ale kota do ma marhite si tao nonon. Laputa dama dalan ni dibata di bagasan paranglo. Imana perjolo. Napa duahon damang dainang nenolonga di bagasan Yesus Kristus. Ahado na naing dohonon ni debata tu hita dia pada partikyanon. Iko boy tatiru sikap ni si Job. Songo dia do sikap na dipatudo si Job. Dihutun ibana dalan ni debata dang oleh bana mangalaw siya kapatik ni debata. On iko perlu hanglot di bagasan parangulot ta sigano pare. Tuhan tidak pernah meninggalkan kita dan Tuhan akan senantiasa kita ikuti di dalam kehidupan kita. Apapun yang terjadi di dalam kehidupanmu. Unang olo hamuna amanginang maninggal hondalan ni dibata. Nang pe di bagasan las ni roha, nang pe di bagasan imahabuk ni roha, nang pe di bagasan roha marulopolop, nang pe di bagasan akasi taunon. Alai ihutong matotong debata sama si Job. Semua boleh meninggalkan Tuhan. Semua boleh meninggalkan Ayub ketika dia menderita. Tetapi dia tidak pernah meninggalkan Tuhan. Maka iman daripada Ayub benar-benar teruji. Dan dia menjadikan penderitaan. Mengerti bahwa kasih Tuhan begitu sempurna di dalam kehidupan. Nah parpudi sahali damang dainang nenolonga di bagasan Yesus Kristus. Adong ma sahalak na baju di bagasan paranglona. Ibana guru sekolah minggu. Totong ibana detik ya poson na memuji Tuhan. Sada dotang yang Tuhan paluasau mabain sonang roha dinatut pako. Ini mana? Mardala mapartikya. Dang sompat dope ibana mabain sonang roha dinatutuana marjungolu mana tuatuana ala ni kecelakaan. Parjulu bapakna. Dumarjungolu bapak nai gabi lunguki marohadi omakna sampai mastro jala marjungolu musena. Diboto ibana bapakna par minggu pangulo ni huria omakna pi par minggu. Alia ko ni mana ma Tuhan sada do tangyaku tuho. Paluas mau pasonak ko rohadi na tua-tuako. Puasa dan dipatudok ko holong ni roham. Puasa dan dia holongi hoa. Dang toho Tuhan manibil maibana jala marasoho tama na marbajon itu anon ala nanak burdo itinggalo ni mana maha portion dang toho Tuhan ini damang dainang nenolonga di bagasan Yesus Kristus jujut tita songoni di bagasan parngoluon ditikiro si taunon gabe tinggal di bata ni hatua di bagasan parlota alai marhiti-hiti hatan ni di bataon naing perlu botota. Karena Tuhan tidak pernah meninggalkan kehidupan kita barang sedetik pun. Maka kita juga jangan pernah meninggalkan Tuhan apapun yang terjadi dalam kehidupanmu. Tetap engkau setia kepada Tuhan. Holong ni rohani di bata menotong dotu bagasan parlomu. Tuhan memberikan segala sesuatunya ke dalam kehidupanmu. Bahkan nyawanya sendiri dia korbankan. Itulah karena memang Tuhan itu setia kepada kehidupanmu. Engkau harus setia kepada Tuhan apapun yang kamu alami dalam kehidupanmu. Amin. Martangya kita. Muliate Tuhan. Didenggan di basam natotong dilehom itu bagasan pernon nami. Toho Tuhan. Dango loho mana dikop kami nampe di bagasan sitanok kami.
Alay hami do naulo jud mana di koko. Alay marhite-hite tamo di pengoto kami. Asa totong songon na posom si jok pami. Na totong marhapor siya tuho nang pigunang akasitaonon. Ro di bagasan parnon. Ajari kami asa margogo mangulan akaulan nami di bagasan selalu akasitaonon. Porsia do kami. Urupamu do kami manan selalu akan porsi di bagasan ngol. Mulihat Tuhan. Di bagasan Yesus Kristus martanya kami turupamu. Amin. Shalom. Tuhan memasu-masu kita selalu.